Rhaid i'w celf. Os ydych chi moyn gwneud llun o adar, unrhyw fath o aderyn, allwch chi ddechrau gyda siâp syml fel hwnna. Wedyn ni bach o gynffon, rhyw lwmp am pen, pig, llygaid a coesau. Dyma ni beth yw hwn, rhyw aderyn, falle colomen rhywbeth fel yna. Ond jyst wrth newid y darnau syml yna, dyn ni'n gallu creu pob math o adar gwahanol. Felly, yr un fath o siâp corff, wedyn ni cynffon bach yn fyrach, traed siâp yma, a big mwy squishy, hwyaden! Allen ni estyn yr hwyaden tym bach, cadw'r un fath o trad, ond wneud y pen bach yn hirach, a'r big bach yn fwy, a'r goesau hirach, i wneud flamingo. Chi'n gweld? Yr un fath o bethau, just wedi ymestyn neu stretcho neu tyfu tym bach. Beth os ni'n symud o'r colomen i wneud siâp. Yr un corff, unwaith eto. Bach mwy o gynffon. Pen bach yn fwy drwchus. A dyn ni wedi creu rhyw fath o ceiliog. O rhyw fath. Chi'n gweld? Syml iawn. Just newid darnau bach syml. Os ydyn ni moyn wneud aderyn bach yr ardd, wneud y corff yn llai, a'r pen bach yn fwy, cynffon bach yn hirach, a dyn ni wedi creu, beth yw hwnna, robin goch neu titw neu rhywbeth fel yna. Dyma ni sut ydych chi'n lliwio fe. Neu beth am rhywbeth chydig bach yn fwy tropical. Eto, rhywun fath o gorff. Beth am yma big mawr. A wedi greu twcan. Eto, just drwy newid darnau bach fel maint y big, maint y cynffon, hyd y coesau. Dyn ni'n gallu gwneud pob math o adar gwahanol. Beth yw hwnna? Rhyw fath o cockatoo o rhyw fath. Mae rai adar just yn show off yn dydyn nhw. Beth y aderyn yma. Just digon o le da fi ffitio mewn. Pain gyda'i cynffon mawr. Patramog. So, gall just about pob aderyn. Os ydych chi'n mwyn lluniau cartwnaidd fel hyn. O'r pain lawr i'r driw bach, cael ei creu yn defnyddio y siapau syml yma. Beth am os ydych chi'n moyn newid fel cymeriad ar y aderyn ych chi wedi gwneud? Wel, gan mai just pig ac un llygad dyn ni'n gweld os ydyn ni'n edrych ar y aderyn o'r ochr, mae'n eitha hawdd i ni just newid sut maen nhw'n teimlo, sut fath o aderyn ydyn nhw, just wrth newid y big neu'r llygad. So, allan ni'n gwneud pig mwy chwaraeus. Neu allan ni'n gwneud pig sy'n edrych y tipyn bach yn fwy difrifol. Mae'r part yma'n anhapus am rhywbeth. Neu pig bach. Allan rhyw aderyn sy'n tym bach yn swyl. Pig hir, sydd gyda cnocell y coed neu aderyn edrych yn benderfynol. Dych chi'n gweld? Mae'r pig yn gallu effeithio sydd ni'n meddwl am yr aderyn. Felly beth am i chi trio wneud siapau pig gwahanol a newid y llygad a gweld pwy fath o adar yn cool neu ryfedd ydych chi'n gallu wneud. Beth am fynd i'r ardd i edrych ar yr adar a chi'n gallu gweld a trio
neu lluniau hynny nhw. Mae'n gallu bod yn anodd iawn achos bod nhw'n symud mor gyflym. Mae yna ddigon o lyfrau adar i edrych yn nhw. Wrth wneud llyged mawr fydda cartwnau fel hyn, ydych chi'n gallu troi hyd yn oed adar eitha boring, gylfinir, neu unrhyw fath o anifal mewn i ychwanegu mwy o gymeriad iddo fe. Ychwanegwch lliw fel ych chi moyn. A sy'n cool i weld yr adar gwahanol ydych chi'n gallu dod lan gyda nhw. Fatha am bydd o lam straeon i ffitio'r adar ydych chi wedi creu iddyn nhw. Bydd y deirin yma wedi dal. Sgodyn bach dwi am. Mae'r pig yn dweud lot am y deirin, so beth am deirin fel eryr. Mae'n edrych yn nobl ac yn cryf, mae gyda nhw'n big. Mae'n edrych yn siâp, cryf fel yna. So dyna ni. Adar gwahanol. Beth am i chi mynd ati i greu adar i'ch hun? Sgrin i ffwrdd, cael ar y bwrdd, welech chi fori. Hwyl!